Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Zimakhala Bwanji, Kuti Mfiti, Ipezeke Mtchalitchi. Pa 24 June mu chaka cha 2022, kunamveka nkhani kudzera m'masamba a mchezo apa internet yomwe inali yokhuza mzimayi wina yemwe anapezeka mtchalitchi cha Mount Pleasant CCAP mu mzinda wa Blantyre. Zithunzi zinayamba kugawidwa m'masamba a mchezomo zomwe zimaonesa mazenera angapo atchalitchicho atasweka, ndipo ponena anthu amati anaswa ndi mzimayiyo pa nthawi yomwe amazikakamiza kuti atuluke mtchalitchicho. Mazenerawo anali ndi magazi ambiri zomwenso zinasonyeza kuti mayiyo amazikakamiza kuti atuluke mutchalitchimo. Malingana ndi malipoti ena, usiku womwe unachitika zodabwisazi pamene nthawi imati 2 koloko kumbanda kucha, mlonda wa patchalitchicho anamva phokoso lodabwitsa kwambiri mkati mwa tchalitchimo. Izizi zinali zodabwitsa kwambiri kwa mlondayo popeza tchalitchicho chinali chotsekedwa ziseko zonse. Ndiye zitheka bwanji kumveka kuti muli chinthu mkati mwa tchalitchichi? Mlondayo atazungulira tchalitchicho anapeza kuti palibe pomwe pokusonyeza kuti munthu walowa mkati mwa tchalitchimo kuti akabe. Koma iyeyu atayang'anisisa mazenera ena a tchalitchicho anaona magazi akuyenderera. Izizi zinamuchititsa mantha, ndipo anakatula nkhaniyi kwa mlonda wamkulu wa pamalopa uja amatchedwa kuti supervisor, yemwe limodzi ndi iyeyu mlondayo anakasegula mkati mwa tchalitchi muja. Atalowamo anapeza mzimayi wina atachekeka kwambiri, magazi ali chuchuchu, komanso asanavale thupi lake lonse ali mbulanda. Zitatero nkhaniyi inakatulidwa m'manja mwa apolisi a ku Blantyre omwe anamtengera mzimayiyo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kuti akalandire thandizo la mankhwala. Atafunsidwa dzina lake komanso komwe amakhala, mayiyo ananena kuti dzina lake ndi Linile Gerard, ndipo amachokera m'muzi wa Asigerege kwati ku Mtaja m'boma lomwelo la Blantyre. Malingana ndi a Sergeant Aubrey Singanyama, yemwe ndi wachiwiri kwa wofalitsa nkhani za apolisi mu mzinda wa Blantyre, mayiyo yemwe ali ndi zaka 28 zakubadwa anamusegulira mlandu wophwanya nyumba kuti akabemo. Izizi zikusiyana ndi mmene anthu akunenera popeza iyeyo akuti ndi mfiti, ndipo akuyenera kuzengedwa mlandu oti amakatamba mtchalitchimo usati wakuba. Komatu malamulo a dziko lino omwe ambiri analembedwa mu nthawi ya ulamuliro wa atsamunda samanena kalikonse kapena kuvomereza kuti ufiti ulipo mdziko muno. Izi zili chonchi kamba kakuti umboni weniweni umasowa woti munthu agwidwe ndi kumutcha kuti ndi mfiti. Pakadali pano mayiyo anatulutsidwa pa belo pomwe akuyembekezera kuzayimbidwa milandu wophwanya nyumba ndi cholinga chakuti akabemo. Malingana ndi a Peter Mchiza, yemwe ndi mkulu wofalitsa nkhani za apolisi mu mzinda wa Blantyre, mayiyo anapatsidwa belo yakeyi ali ku chipatala cha Queens komwe akulandira chithandizo cha mankhwala pa mabala omwe anavulala atachekeka akuzikakamiza kuti atuluke mtchalitchicho chomwe anagwera kudzera pa zenera. Izi zikuza kamba kakuti tchalitchicho chaona kuti sichingapitilire ndi nkhaniyi mpaka ku bwalo la milandu, koma akuti apolisiwa akhalabe akuyifufuza nkhaniyi kuti aziwe chifukwa chenicheni chomwe mayiwa anakalowera mtchalitchimo. Poyankhulapo mkulu yemwe amayang'anira tchalitchicho cha Mount Pleasant CCAP, yemwe ndi mbusa a Reverend Alex Maulana, anasimikizadi kuti tchalitchi chawochi sichipitilira kutsata nkhaniyi mpaka ku bwalo la milandu popeza nkhaniyi ndi yodabwitsa kwambiri komanso ndi yaufiti. Iyeyo anati kwa iwowa ngati tchalitchi kugwa kwa mzimayiyo mu tchalitchimo akutamba nkumachita kuti makomo komanso mazenera ake a tchalitchichi anali wotseka, zikutanthauza kuti nkhondo ya uzimu yamenyedwa iwowa akadali chete, ndipo iwowa ngati tchalitchi apambana. Iwowa anati mso
ndikovuta kusata nkhaniyi popeza ndi yamatsenga yomwe imasowa umboni wake weniweni, komanso malamulo a dziko lino samavomereza kuti ufiti ulipo. Amaulana anawonjezeranso kunena kuti sakufuna mzimayiyo alangidwe ndi apolisi popeza ngakhale waswa mazenera okwana atatu sanabemo chilichonse mtchalitchimo. Kwa iwowa akunena mosindika kuti Mulungu wamenyera nkhondo pomuonetsera mayiyo zonyasa zomwe amapanga. Atulangani ena atafunsa za momwe mzimayiyo akupezera ku chipatala cha Khwenzi komwe akulandira thandizo la mankhwala, mkulu wa chipatala Dr. Sam Mndolo anakana kuyankhulapo kalikonse pamomwe mayiyo akupezera, ponena kuti kuteroko kukhala kuphwanya malamulo omwe madotolo amatsata mdziko muno. Ndiye sangamaulule kwa anthu momwe odwala akupezera muzipatala zawo. Malipoti ena akuonesa kuti mayiyo ali ndi mwana mmodzi yemwe ndi wa zaka zisanu zakubadwa. Nkhaniyi itamveka kuti mayiyo wagwa mtchalitchi akutamba ndipo wamangidwa ndi apolisi, abale ake omwe anachokera ku Segerege anathamangira ku polisi ya Blantyre komwe anakamuona, komanso kukakumana ndi akuluakulu a tchalitchi cha CCAP cha Mount Pleasant.